Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Ӟечбуресь! Элькунлэн тӧроез Москваын ужаз, со Россия кивалтэтын пумиськонъёс ортчытӥз. Александр Соловьёв коньдон ужпумъёсъя министерствоысь но правительствоысь кивалтӥсьёсын пумиськылӥз. Пумиськонъёсын, кылсярысь, элькунысь йӧскалык библиотекаез выльдон ужъёс сярысь вераськон мынӥз. Йӧскалык лыдӟиськонни пытсамын 2011-тӥ арын сӥзьыл. Липетысь ву пыӵамен борддоръёс сылмыны кутскизы, куд-ог интыосыз пилилӥськизы но. Собере тылпу кысӥсьёслэн куронъёссылы но со уг тупа ни вал. Нырысь чакланъёсъя, выльдэм библиотека ӧсъёссэ усьтыны кулэ ни вал 2015-тӥ арын, но пӧртэм мугъёсын сэрен сое выльдон-тупатъян борды али но кутскемын ӧвӧл. Пумиськонын Удмуртиысь мерлык удысэз азинтонъя мукет но ужпумъёс ӝутӥськизы. Со пӧлын нылпиослы элькун реабилитаци центрез, покчи учкисьёслы театрез лэсьтон. Туэ гужем Удмуртиысь 120 сюрс пиналъёс лагерьёсын шутэтскыны быгатозы. Нылпиосты кутозы санаториос, карсьӧр но школа лагерьёс. 700-лэсь трос ужъюртъёс но огазеяськонъёс пиналъёслэсь ваньмон дырзэс но тазалыксэс юнматон ужен вырозы. Гурт пиналъёслэсь гужем каникулъёссэс пайдалыко радъян бордын тыршо интыосысь школаос. Кизнер ёросысь Вечурка школаын но та нуналъёсын нырысетӥ, витетӥ классъёсын дышетскись пиналъёс шутэтско, тазалыксэс юнмато. Вечурка лагере вуылӥз Юргис Алексеев. Вечурка школаын лагерьзы тазалыкез юнматонъя. Туэ отын шутэтскыны мылкыд каризы 20 пиналъёс. Пӧлазы начар семьяосысь но нылпиос тазалыксэс юнмато. Пиналъёслэн нуналзы узыр пӧртэм ужрадъёсын. Вожатые проводят, мероприятиос ортчыто соосын, клубысь ужасьёсмы но ветло соосын мероприятие карыны. Ну и есть, это, договорённость, что Кизнерысь ЦДПИ-ысь лыктозы тоже соосын, возьматозы, дышетозы соосыз киужъёс карыны. Кык пол лыктыны должны соосмы доры лагере. Анай-атайёс ужын дыръя нылпиослы ваньмон дырзэс лагерын ортчытыны тунсыко потэ. Огъёзъёсынызы ӵош пӧртэм ужрадъёсы пыриськыса, нуналзы огшокчемскын ортче. Бызьылын, шудын, мероприятиосын вераськын, спортивной играосын шудын, тодматскыны окиньёсын яра. Гужем каникулъёссэс пайдалыко ортчыто бадӟым классъёсын дышетскисьёс но. Соос воспитательёслы юрттӥсько, пиналъёсын пӧртэм шудонъёс радъяло. Туж кылзӥсько милемыз, мар косӥськом, верало. Туж общительныйёс, туж кельше та лагерын, трос пиналъёс ветло, мед озьы дальше но ветлозы. Но бадӟымгес классъёсын дышетскисьёслэн мукет но сюлмаськонъёссы вань. Бакча сиён будэтон соос вылын. Школа бакчаын ӵуж но горд кушман, мукет сиёнъёс киземын: помидор, кубиста, парникын на. Соос но ӝоген бакчае выжозы. Пиналъёсты толалтэ сюдыны узьым дасян вылысь теплицаез нимысьтыз пуктӥзы. Школа азьын сяськаосын убоос но утялтэмез, ву киськамез кулэ каро. Гужем пумын соос пӧртэм буёлъё сяськаосынзы синъёсыз кыскозы. Пиналъёсты выльысь парта сьӧры пуксьыны ӧтёзы. Нош туннэ со сярысь малпаськыны вазь на, азьпалан куинь толэзь шутэтскон нуналъёс. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дыртэ Шундыкаре. Быгатӥсь удмурт нылпиос понна лагере шедён вылысь вожвылъяськон азьланьтӥське. Туэ Шундыкарын пиналъёс 11 ӧръя тодон-валан басьтозы. Дышетӥсьёс пӧлын элькунысь дано но тодмо кибашлыос, артистъёс, ас удысазы зэмос ӧнерчиос. «Шундыкар» лагерь смена туэ ортчоз Ижкар вӧзысь «Ёлочка» огъетын. Нылпиос муромытозы тодон-валанъёссэс киужен выронын, суредаськонын, гожъяськонын, кырӟан-эктон, видеосуредъёс лэсьтон ӧръёсъя быгатонлыкъёссэс волятозы. Дышетскем сяна, Шундыкарын пӧртэм тунсыко адямиосын, тодмо артистъёсын, мер азьветлӥсьёсын, политикъёсын, журналистъёсын пумиськонъёс радъяськыло, нуналлы быдэ пӧртэм пумо шулдыръяськонъёс но йырвизь сценаын ужрадъёс ортчытъясько. Лагерь смена туэ ужаны кутскоз 18-тӥ гудырикошконысен. Шутэтскоз но ужалоз 120 нылпи пӧртэм ёросъёсысь, Удмуртиысь сяна, озьы ик ми ӧтиськомы палэнын улӥсь удмурт нылпиосты но, соос но быгатозы пыриськыны. Али радъяське ини конкурс, нылпиос быгатозы ужъёссэс келяны 18-тӥ пӧсьтолэзёзь. Быръемын ини вожатойёс, соослы нимысьтыз озьы ик конкурс радъяськоз. Иволгае Удмуртиысь 200 куриськонъёс келямын, отысь быръемын луоз 90-эз. Приволжск федерал округысь егитъёслэн форумзы усьтӥськыны кулэ ини инвожолэн шораз. Со ортчоз котьку сямен ик Самара улосын. Форум огазеялоз Приволжск федерал округысь вань улосъёсысь егитъёсты. Соос понна укмыс смена радъямын луоз. Куинетӥзэ ини Иволга пумиталоз кунгож сьӧрысь куноосты. Туэ но Китайысь 100 пала егитъёс пыриськозы. Туэ Иволгае оглом 6,5 сюрс егитъёслэсь куриськонъёс вуэмын. Гурт возёсъёслэн кивалтӥсьёссы удмурт гуртъёсты быронлэсь утён амалъёсты эскерозы. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя, коньывуон толэзе котырес ӝӧк сьӧрын кенешон радъяськоз. Кенешчиос пусъемъя, туала гуртъёслэн улон ӟечлыксы, азинлыксы отын ужась хозяйствоен юн герӟаськемын. Котькуд возёслэн кивалтӥсез сое валаны кулэ, быгатэмезъя гуртлы юрттыны. Та но трос мукет ужрадъёс ортчозы Удмуртиын но бускель улосъёсын «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн кылдэмез дырысен 25 ар тырмонэз пусъён улсын. Котырес ӝӧкъёс малпамын, дискуссионной площадкаос малпамын, мероприятиос малпамын ёросъёсын, муниципалитетъёсын, Ижкарын малпамын мероприятиос, пӧртэм мероприятиос, пумиськон малпамын асьме кивалтӥсьёсын, вылӥ кивалтӥсьёсын. «Удмурт кенешлэсь» 25 ар тырмонзэ сӥё-дано пусъён ортчоз шуркынмон толэзе, нош со дырозь юбилейлы сӥзем 20-лэсь ятыр пӧртэм пумо ужрадъёс чакламын. Соос пӧлын калык дӥськутъя фестиваль, йӧскалык кадръёсты дасянлы сӥзем программа бордын ужан, «Удмурт кенешлэн» ёрос кивалтӥсьёсынызы пумиськон, элькунлэн палэназ улӥсь удмуртъёсын кусыпъёсты юнматонлы сӥзем пумиськонъёс, пӧртэм ӧръёсысь ужпумъёсты сэрттонлы сӥзем кенешонъёс но трос мукет. Гыронъя Россия чемпионатын Удмуртилэсь данзэ утёз Вадим Зарецких. Со кык ар талэсь азьло гырисьёс пӧлын Европалэн но дуннелэн первенствоосазы пыриськемын Россилэн чемпионэз луэ. Туэ кунысьтымы гырисьёс ӵошатскозы 19-тӥ, 25-тӥ инвожое Тюменьын. Отчы Россиысь 30 пала улосъёсысь механизаторъёс пыриськозы. Озьы ик возьмало Великобританиысь, Эстониысь но Нидерландысь. Вадим Зарецких ужа Вавож ёросысь «Удмуртия» возёсын. Техникаез яратонэз пичи дырысеныз ик шӧдӥськиз, атаез сьӧрын тракторен ветлӥз. Россилэн музъем гыронъя чемпионатаз со куинь пол пыриськиз ни. Нырысетӥяз витетӥ интые потӥз, кыкетӥяз трактор-шоу ӵошатсконын вормиз, нош кылем арын чемпион луиз. Егит механизатор вылӥ быгатонлыкъёссэ туэ но возьматоз. Убоос вылын помидоръёс кисьмало, гидъёсын пудо-живот бӧксэ, сюрес дурын кызьпуос куаръёсынызы шильырто. Кыӵе гинэ ужъёс ӧз вуэ пиналъёс пӧлын радъям «Мынам яратоно гуртэ» нимо суредъёсъя конкурсэ. Та нуналъёсы Витруклэн галереяз вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Поздравляю, молодец! Мне твоя картина очень понравилась. Лопшо Педунь кузьымзэ аслыз кельшем суредлэн авторезлы сётэ. Бырйыны капчи ӧй вал, угось вожвылъяськонэ 200-лэсь трос пиналъёс пыриськизы. «Мынам яратоно гуртэ» конкурсэз ялӥз Игра ёросысь статистикая ёзэт но ёрос газет. Сӥземын со матэктӥсь лыдъян-гожъян ужрадлы. Пиналъёс гурт улонэз яркыт буёлъёсын возьматӥллям. Котькуд суредын адӟиське ас коркадэ, ас калыктэ, ас шаердэ яратон. Со бордысь ик потэ атыкай музъемен, вордӥськем кылэн данъяськон. Я нарисовала дом, улица, дом, где я живу. Я хотела показать красоту своего дома. Полиналэн суредэз дунъясьёслэсь сюлэмзэс ас палаз берыктӥз чылкытлыкеныз, пичи адямилэн мылкыдзэ эркын усьтыны быгатэменыз. Конкурсэ пыриськизы Игра ёросысь 19 нылпи садъёсысь, чеберлыкъя школаосысь но клубъёсысь пиналъёс. Куд-огез ужзэ кылбуръёсын но юнматэ. Пичи гуртэ, Лужан гуртэ, туж тонэ мон яратско. Чебер нюлэс татын пуксе, бусы татын паськыт, бадӟым, шулдыр шурет татын бызе, солэн дуртӥз сыло вож батыръёс. Вуосад татын чорыг пӧзе, нюлэсэд уло чебер пӧйшуръёс. Вика Лекомцева суредзэ Афанасий Лужанинлэн вордӥськем палъёсызлы сӥзиз. Куке но та нюлэс интыын сылӥз Лужан гурт. Али со ӧвӧл ни, но нылаш буёлъёсыныз но инкуазез яратэменыз выльысь улӟытӥз кадь кылбурчиен данъям палъёсты. Мон туж яратӥсько нюлэсэз суреданы, соин ик мон тае быръи. Татын, ну, со мыным туж чебер потӥ. Вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы Игралась Витруклэн галереяяз. Вормисьёсты кузьымъёсын пусйизы, нош конкурсэ пыриськем котькуд пиналлы сертификат но ческыт сиён сётӥзы. Суредъёссы туж чебересь, яркытэсь, шуг вал пӧлысьтызы бырйыны туж ӟечъёссэ. И ми бадӟым тау кариськом юрттӥсьёсмылы. Пётр Пушкин, Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.